along palongni adim along Sertalin asengkan ketalon. Lindok Ronghang LP School along thanbang aphan kachepadi lapen kedeng amei kepaman. Umrangso Golf Field along Durong Chingrum amei kepadoponji aphan Jirikindeng Rongkimi along kachingvai. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini abirta angton pen arjupon ik tha. Nijang Karbi Anglong Langmepi Rongkimi Pidong arong along kedamtang Matijong niphai 16 arni pen nini apharman Sertalin asengkan nangchoksi katalon padoponlo. Halapu Kheroni High School along setame Sertalin asengkan nangchoksi kedamtang Matijong niphai 17 arni pen talonponsi kedamtang Matijong niphai 18 arni an mesen pen pachunpon. Palongni adim Sertalin katalon kecheng lapen kepajut amei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Labangso along Langmepi Rongkimi pen Pidong aphan kedam kevang kemesenji aphan pura kilometer 10 apharman black topping atovar lapen non akimi 996 forest aron ateng pen pulote abari mate ajir kedingkloi pen rong kachokim lapen inglong aso atum aphan jongsi reserve arlo pusitame kangpu do pulote latum aphan longle apatta pi-un pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang asangho ahin pen ningjepon. Bonta committee semarpon nangji lake pinso arloso ta banghini lapen forest lapen land revenue penta members dodunpo pusi ningje. এটা গাঁৱত ইয়াত golden jubilee পাতিছে। সেই golden jubilee চেলিব্ৰেশ্যনৰ কাৰণে মোকো নিমন্ত্ৰণ কৰিছে আমাৰ ইয়াত সন্মানীয় বিধায়ক ৰূপসিং তেৰণ ডাঙৰীয়া আৰু লগতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ EM, MACবিলাক আমি একেলগে আহিছোঁ। আৰু ইয়াত স্থানীয় MAC Pawan কুমাৰ ৰীণা তেৰাংপী তেখেতসকলক মোক নিমন্ত্ৰণ কৰিছে আৰু কমিটিয়েও মোক নিমন্ত্ৰণ কৰাৰ কাৰণে মই আজি আহিছোঁ। আৰু তেখেতসকলৰ বহুত বছৰৰ ধৰি 50 বছৰ হৈছে ইয়াত তেওঁলোকে বাসিন্দা, ইয়াতে স্থানীয় বাসিন্দা। Forest protection actor 2006ত সেইটো পাছ কৰা হৈছে এছেম্বলি। সেইমতে তেওঁলোকৰ যিটো আমাৰ নৰ্মছ যিবিলাক আছে, সেই নিয়ম নীতি যদি চৰকাৰৰ যিটো নিয়ম নীতি হ'লে কমিটি গঠন কৰিব লাগে, সেই কমিটিয়ে ছাৰ্ভে কৰিলে তেওঁলোকৰ মাটি পট্টাও দিয়া হ'ব। Halapu Kheroni High School along Sertalin asengkan mate Golden Jubilee arni katalonpon along kachepate ason amung ingpupon lapen Kopili Apunsir pu alokimo alo setame CEM arideng pensi ingpuponlo. Lapen anparta Chandra Singh Dera ketok Sengve Ang-ui pu alo thui ta ingpupon. Kheroni High School aphan model school kepamanponji aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang asangho pen chechakpon. Asengkan katalon Kheroni High School along nangdun longpo, ning arongpiklo lapensi ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen tame la Sertalin amen pen state government pen isi kapangdak do Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma je kuti 8 pen kuti 10 isi model high school kekimji pu do, lasi laso model high school aphanta Kheroni along, Kheroni High School aphanta neli proposal pidunlo, lata prapjin pen nangleji aphansi angleng do. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Lo kecharli osomar atum api banghini apo banghini pu alam nanglitum chini tahai po. Athe kopi apotlo ma pulo tangte pirthe kachechar amek kethon abangke thanbang atum helo. Lasi alanglitum aphan kachoro lapen karcho akenangsot. Lasonsi Nijang Karbi Anglong arlo lakha isi Duar Amla MAC constituency arlo kedo Lindok Ronghang LP School along pusitame thanbang Babu Ronghang pen chepatirpiponsi abarim athanbang aphan kachepadi lapen akimi kevang athanbang atum aphan karcho ajaimek dengpon. Laso along abarim athanbang Babu Hanse aphan chepadidunsi puthot akimi kevang athanbang Hemari Tokbi, Bolu Ronghang lapen Lokhi Khatonia atum aphan dengponsi man kedo Karbi apoho pen archopon. Bangso pen aphi klimsomar atum pen pusitame archoponsi lunkan pen headmaster Babu Hanse aphan chepadidun rinti. So apor an ke nangli ikroklo, Sir Babu Hanse sir aphan pini nelitum bidai pi nangkoklo labangso school along pen. Alangli 2006 aningkan labangso school along nang join pen nelitum rong rup mate nelitum a-osomar atum aphan penang an ke nangthanpi pamelo lapen penang an a-osomar atum sitame improve dolo. Mei along aluhi aman pen Ghilapara Center CRCC klembang Sunmoni Mech, Borkok Center CRCC pen Ronjon Biswas lapen rong asar Borsing Ingti pen kedanglok lo kecharli aklimsomar api apo atum chetongdun. Laso along abarim thanbang Babu Hanse ahin pen klimsomar atum aphan pen chenglok mei along kachetongdun arat do-an aphan kachoro pajirpon. Hemari Tokbi, neli dak nangdunji aphrang abangke Rongjangphong Govt LP School, Tenglangso. Kalanglo, osomar aphan kethek mate aphrang ponji aphan abangke bor-i nangpo. Lapen ke ako la SMC jongsi ingtangkring, guardian atum jongsi ingtangkring cherap chetu do pulo tangte pini theklonglo lahai osomar mane paphrang dapprangji. Alangli ningkan 2006 aningkan pen bangso school along vang pen osomar atum aphan methang asomar ateng chekamsi bidi hikha kipi tekang kachepaduk apot kachoro pajirpon lapen non akevang ni athanbang atum aphan pusitame lason thakthaksi klempon pame dampon pame pu pusi ning chethelo pusi SMC amaiphu Babu Ronghang aning chethepon. 2006, 1 August pen neli dak nang join. Neke klem kedam putang ke aphrang ateng pute asapso kaduri kedo chet sitame aphi ladak neli vangdet pen la kadokave rong lapen SMC kadokave cherap chetu lapen ako puthot 2013 aningkan neli along ako nangcherapdunthu Praful Lamichhane sir vang pen neli ansose mane uddom pensi laso school along pameji aphan bor-ipon. Vothatlangso pen Pratap Kathar, Karbi Anglong Live. Non kevangji 2023 aningkan Arkoi achiklo niphai 7 arni nongnam kachethang klong Umrangso Golf Field along District phli Durong Chingrum Amei kepadoponji aphan chingki chingvai amei kedengpon. Bangso amei along meiphu Emmanuel Durong, chunbang Abraham Durong, Thesobil atum chepahemphuponsi mei along kachetongdun Bimola Durongpi Jirikindeng, Anthony Durong Vothatlangso, Noel Durong Thesobil atum chetongdun. Labangso District phli Durong Chingrum Amei along convener Joysing Durong, Dima Hasao Garampani MAC lapen co-convener Simeon Durong, Malidor alanglitum pen akeja pensi penang an Durong Chingrum Amei pangdangponlo. Labangso amei along penang an Durong nangkeplang alam chethan chimumpon. Lapen District phli Karbi Anglong, West Karbi Anglong, North Cachar Hills mate Dima Hasao lapen Cachar District along kedo-an adurong atum setame nelitum apor kehotpon ateng Umrangso Golf Field along nangkachetongdun-etji aphan pusi pherangke athengno along pen ningjepon. Along netum ason adurong thak, adurong akorte ingjir atum do-olang nangchetongdunde. Lasi labangso media along pen non labangso nelitum ke kipi khobor kelong pen nanglitum ta nelitum pen khobor nangche-endun pen mo hala tarik 7 nangchetongdunji aphansi kadokave la East West Karbi Anglong mate Dima Hasao kedo, Umrangso ajo kedo, Malidor ajo kedo akorte, Durong akorte atum aphan anta nangchetongdunji aphansi neli ahin pen choningri parlo. Hem nelitum chetong abang ke, kachingvaiji abang mini kachinine atum ta dolang, Durong do, hi, hi, hi. Seta pini ke nelitum pachinilo, lapen thu, pini kachingvaiji main ke mo tarik 7, 2023, ha Umrong apam along koloson si kedamji ma, anpen ko-an a-time si pile nangji ma. La aphansi chingvaiji aphansi, nelitum pini dak chetong. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Matijong niphai 16 arni pen kechengpon APICON 2022 Annual Conference of the Association of Physicians of India apharman mate doctors atum keklem kedam nangji asai kopi koson ma lahai pen chenglok ason ason alamthe kachethan seroiji aphan Diphu Langkung Habe Auditorium Hall along nithom apharman padoponsi mesen pen pajutpon. Aningkanvang kepadopon ason thakthaksi penang lethot ta APICON 2022 2022 mate Annual Conference of the Association of Physicians of India apharman Diphu Sarsing Teron Langkung Habe Town Hall along kedamtang Matijong niphai 16 arni pen pangchengponsi nithom apharman padoponlo. Bangso APICON amei lake doctor atum asai keklemponji, Jasemet keso ke-un-e pen chenglok, kopi pisi akimi kedo ma, anparta doctor atum ko-an kethek kedo ma, kethek pen non kopisi keklem bom ma, lapen kethek atum along kopisi kacharlidun nangji ma, lahai hui aphuthak Assam angkangpi prekjam a-district pen nangchetongdunlo. Anparta Kolkata, Lucknow pen setame doctor atum ta nangchetongdunsi isi pen isi angkung kachingvai padopon. Kevangji 2023 apharman APICON Annual Conference of the Association of Physicians of India amei Tezpur along kepadoponji aphan setame mei along kachingvai padolo puta Doctor Dhorom Sing Timung pen pachinipon. Nelitum ke doctors atum ke first ke lake nelitum ke scientific amukha mate keso ke-un-e pen chenglok akimi ason ason kopi doma, komat atum ko-an kethek pen alangtum kopisi keklem bom doma, haladak pen tang nelitum kopisi kacharlidun ning doma, ar Assam adang atok ano pen ta ilitum dak doctors chetong pen ilitum chethan chimum dolo jatlo, lasi ason amung anta mepikpiklo, kadokave aphan ta choro thulo puthot. Moning amang ke Tezpur si nelitum pon-ikpo lake. Cheparai tang-ikletlo, lake moning ke Tezpur si bidam-ik. Bangso along Guwahati Medical College and Hospital along pen chenglok Assam angkangpi atok ano kedo a-doctors atum tame nangchetongdun. Anparta Assam pen angtan Kolkata, Lucknow along pen anta nangchetongdunsi bangso APICON Annual Conference of the Association of Physicians of India 2022 along ardi nangpidun. Karbi Anglong Autonomous Council Tourism saikam pen setame ason ason kepaklangdun pen angtan pen kevang doctors atum aphan Karbi Anglong langmesen langmesen ason kepathekdun long apot Doctor Dhorom Sing Timung pen kachoro pajirpon. Ilitum Diphu rongsopi pen chenglok Karbi Anglong adang anta ilitum along adak kejui damji athai punon, kedo kethakji punon, kecho keson ambu punon, pindeng sumpot ason ason do. Lahai ta neli la kadokave atum aphanta kepaklangdunji. Jo laso kemang ta do, lasi laso kemang ta neli chunlo pusi neli methang chipu-iklo, athema ladak nelitum tourism ahin pen nelitum along nangchepatedun pen alanglitum lapu-an kepaklang thek apot alanglitum aphan puthot choro pen labangso conference along nangchetongdun atum arat atum anta aning arong chen pen aning samjin pensi amethang amethang ahem chedam. Bangso amei along kachetongdun doctors atum pen Diphu along lapuson amei kepadopon ke mepiklo. Anparta kedo kethak adim aklong keme lapen Karbi Anglong along tourism asaikam pen keklem kedam kelang meme alon kepadopi Karbi Anglong aphuthak ning kangsam alamthe Karbi Anglong arat aphan kachoro alamthe setame chepaklang tekang. অহা নহয়, মই যেতিয়া সৰু আছিলোঁ, মোৰ মহা ইয়াত চাকৰি কৰিছিলে গভৰ্ণমেণ্টৰ, তেতিয়া মই আহি থাকোঁ। তেতিয়াৰ ডিফু আৰু এতিয়াৰ ডিফু বহুত বেলেগ। এতিয়া ডিফু তেতিয়াও বহুত ধুনীয়া আছিলে, এতিয়াও বহুত ধুনীয়া, খালি এতিয়া অলপ মানে ৰাস্তাই চাস্তাই পদূলি চদূলিবোৰ বৰ ধুনীয়া হৈছে, ভাল লাগিছে। আমি আছোঁ তাৰলাংচুত, আৰু তাৰলাংচু ৰাতিপুৱা যিটো বিউটি, ৰাতিপুৱা খোজকাঢ়ি গোটেইখন ঘূৰি ঘূৰা বিউটি, সঁচাকৈ মানে আমি এনেই ভাৰতবৰ্ষৰ বেলেগ জেগাত বা আমি ফৰেইন কাণ্ট্ৰি যাওঁ, একচুৱেলি আমাৰ অসমত এক্সপ্ল'ৰ কৰিব আমাৰ জেগা বহুত আছে। আৰু কালি যিটো আমি টুৰিজিমৰ যিটো ভিডিঅ' দেখিলোঁ, আৰু মই এতিয়া এনেকুৱা লাগিছে মই কেতিয়া আহোঁ বিভিন্ন ৱাটাৰফলবোৰ চাবলৈ কাৰণে। খুব ভাল লাগিলে, আকৌ ডিফুত নিশ্চয় আহিম। কালি আহিলোঁ, আহি এতিয়া ইমান ভাল লাগিছে। It's a pleasant weather, ইমান ধুনীয়া scenery, nice, it's so clean। আৰু এটাই কথা কওঁ, the ৰাস্তা, the roads are really very good। ৰাস্তাবোৰ ইমান ডেভেলপ, আমি ভাবাই নাছিলোঁ যে কাৰ্বি আংলং মানে Diphu will be such a beautiful place। আমি সেই কি ফৰেষ্টৰ গেষ্ট হাউচত আছোঁ, and we had that, তাতে ওচৰত যিটো মিউজিয়াম আছে, the ambience, morning walk, we have gone for the morning walk, ambience was very good। ল'ৰা ছোৱালী তাতে খেলি আছে, and it's very nice। I think people should come to Karbi Anglong and see the scenic beauty। Camera person Hilson Rongphar pen Longsodar Ingti report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.